Mayta' subay ta igun ha outlet in manga appliances bang wayruun na siya iyuusan? Assalamu alaykum. Yari in fire safety tips in 1 minute. In manga appliances, minsan way mu iyuusal, ampa way mu inig ha outlet, nakasaksak, awn possibility mag-short circuit atawa mag-overheat. Manjari yan mahinang sabab, maawn in sunug. Awn manga appliances, biya' na sin TV, heater, electric fan, iban na sin kaibanan pa, minsan way mu na siya iyuusal, ampa masi da siya naka-plug, dimaragan da in kuryente ha lawm sin appliances. Amu in pagtawagun nila, standby power. Di ha ini, makaganap pa tumaas in billing mu ha kuryente. Biya' na sin cellphone. Inig mu hadja ini siya dayn ha charger. Sa' yaun da naka-plug in charger ha outlet. Di yadtu siya manjari. Subay mu na siya igun. Ha manga appliances taga circuit breaker. Biya' na sin aircon. Bang wayruun mu na siya iyuusal, pungun mu na siya, babaan na in cut out atawa circuit breaker niya. Ha supaya, wayruun na kuryente, makasiguru na tuud kita, way na sumud pa lawm sin aircon. Ampa mataud na sunug nag-happen. In sabab, nag-short circuit in kuryente. Pasalan, sobra in pasu'. Iban in kuryente, di' ta siya manjari pahil-pahilun. Sabab, bukun sadja sunug in manjari maawn. Mahinang da isab siya sabab makamula ha manusiya'. Tumtumun natu', in sunug, magtagna' sadja siya ha sibi'-sibi'. Bang di' ta kasayuhan, paglaggu', mahunit na matabang. Hangkan na, baba way pa naawn in sunug, hallian na tuud-tuud, ha supaya di' maawn in sunug. Yan in fire safety tips in 1 minute.